Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд ногазон мадзал. Традицион ссис алы аз дӕр ацы мадзал уадзын дыууынӕстӕм декабры. Уыимӕ иумӕ традицимӕ гӕсгӕ студенттӕ ӕрцӕуынц сӕрмагонд бӕрӕгбонон дарӕсы. Ногазон мадзал сорганизаци кодта студентон совет. Паддзахадон университеты ис бирӕ курдиатджын адӕм. Иутӕ сӕ заргӕ кӕнынц, иннӕтӕ кафгӕ, аннӕтӕ та фыссынц ӕмдзӕвгӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ концертон программӕ рауад цымыдисон, хъӕзныг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Концерт байгом националон кафт хонгӕйӕ. Уый фӕстӕ ныхасы бар лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадимӕн. Мы все надеемся, что Новый год это будет годом свершения наших надежд и наших желаний. Дорогие студенты, я от себя лично и от нашего многочисленного коллектива поздравляю всех вас с наступающим Новым годом и с наступающим Рождеством Христова. Я бы очень хотел, чтобы все вы в новом 2014 году показали такие результаты в учебе, чтобы мы все вами гордились. Студентты бӕрӕгбонмӕ фӕуазӕг республикӕйы президент Тыбылты Леонид дӕр. Республикӕйы разамонӕг раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, ӕрбалӕугӕ ногазы цытӕн ӕмӕ радта хуыздӕр студенттӕн президентон стипендитӕ. Я обещал, что выделим среди студентов самых достойных, самых аккуратных, которые прилежно учатся, будут учиться. На сегодня пока их пять, и этим пятерым я сегодня привез обещанные стипендии. Я бы хотел сегодня вот в такой обстановке вручить президентские стипендии. Тыбылты Леонидӕн равдыст ӕрцыд паддзахадон университеты типографийы фыццаг продукци. Мадзалы ма хайад истой фӕсивӕды политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты минӕвӕрттӕ. Уыдонмӕ уыд сӕрмагонд лӕвӕрттӕ. Абон студенттӕн нӕ уӕлдӕр ахуырдоны ахуыргӕнинӕгтӕ рымысыдысты ахӕм рӕсугъд ӕмӕ сын мах дӕр сӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзыстӕм. Ныхас кодтам студсоветимӕ, бафарстам сӕ, цӕмӕй сӕ куыст хуыздӕр суа, цӕмӕй сухысты ма сӕ хъӕуы. Гыццыл лӕвӕрттӕ сын сарӕзтам уыдоны тыххӕй дӕр, цӕмӕй сӕ куыст кӕной. Видеокамера тынг сӕ хъуыдис, загътой сӕхӕдӕг, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын нӕ бахӕлӕг кодтам, сарӕзтам. Студентон ногазон мадзал та радон хатт дӕр рауад цымыдисон. Къусраты Иринӕ Тъехты Джони, Куыдзеты Азӕмӕт сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн.